Oke, ini sedang proses pengetesan. Ternyata menyembur sangat keras. Ini nanti kita langsung pasang ke selang menuju water swivel. Ya.
kita ketemu pasir ya guys. Nah ini pasirnya. Pasirnya cukup bagus, tapi tidak tahu untuk sumbernya. Nah, semoga saja sumbernya juga bagus.
Ini airnya. Ya guys, ini airnya saya sudah milih guys. Ini airnya masih dari kerut. pengemaran CPS official loh. Airnya masih keruh ya Mas ya. Iya. Ini kira-kira masih butek.